Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Tha rudeigin sònraichte mu bhith a' snàmh anns a' mhuir, agus gu h-àraidh ann an Alba, far a bheil pailteas thràighean againn air feadh na dùthcha. Seo Bàgh Sanna ann an Àird nam Monachan, cho fada dhan taobh an iar 's a gheibh thu air tìr-mòr. Cha robh mi an seo a-riamh, 's tha mi air bhioran gus faighinn dhan uisge. Na siùbhlaichean a lorgas iad fhèin aig Sanna, uill, chanainn gu bheil iad air chall, no air tighinn son snàmh. 'S ann a tha iad air leth fortanach. Tràigh àlainn, farsaing, ciùin, classic am measg tràighean a' chosta an iar. Leis gum bi mi anns a' mhuir airson greis an-diugh, feumaidh mi dèanamh cinnteach gu bheil gu leòr aodaich orm. Tha stocainnean mu dheise fhliuch, tha dà ad agus dà lèine fo mo dheise. Tha teans gum bi a' mhuir fair Baltic an-diugh. Seall, airson snàmhadair, tha mi a' dèanamh an t-uabhas ruith. Uaireannan 's ann airson an t-uisge a ruith nas luaithe, amannan eile 's ann airson mi fhèin a bhlàthachadh, gu h-àraidh air làithean geamhraidh agus a' ghrian am falach air taobh eile an t-saoghail bhuam. Rud sam bith airson faighinn blàth. Tha mi air a bhith air ais anns an uisge, agus tha mi dìreach air eilean fhaicinn thall an sin. Tha mi a' dol a dhèanamh air gus sùil a thoirt na tha ri lorg. Coltas fiadhaich air a' mhuir mun cuairt air na h-eileanan. An tèid agam a dhèanamh? Dìreach air eagal gun tèid càil ceàrr, tha sgioba sàbhailteachd còmhla rium air bàta. Tha mi cinnteach nach bi feum orra ge-tà. Dìreach far an do thòisich mi an taobh sin, tha cùisean air atharrachadh gu mòr anns a' mhuir, tha na stuaghan nas motha, agus tha mi a' faireachdainn gu bheil gluasad fada a bharrachd anns an uisge. Faodaidh cùisean atharrachadh gu math luath aig muir. Agus faodaidh mi fhèin gluasad gu math luath cuideachd. Nise, feumaidh mi an sruth-mara a choimhead agus fhaireachdainn mun cuairt orm, gus tuigse cheart fhaighinn air. Nuair a tha mi faisg air an eilean agus an àm cheart, nì mi na creagan gu sgiobalta. Seo mo chothrom. Nuair a thòisicheas mi, chan eil dòigh faighinn a-mach thuige ge-tà. Tha a' mhuir gam thogail suas chun na creagan. Tha talamh fo mo chasan a-rithist, rinn mi e. Tha e car fiadhaich mun cuairt an eilein. Tha e gu math faiceallach faighinn air is a-nis. 'S dòcha gun deach mi aig an àm ceàrr, ach fhuair mi e co-dhiù. Woo! Tha mi dìreach a' toirt sùil an-dràsta airson beathaichean sam bith, crùbagan, giomaich, no fiù 's cearban. Hello, Carlo. Gach turas aig dhan tràigh, tha mi a' faireachdainn mar phàiste a-rithist. Tha mi dìreach airson cluich anns na tuinn. Belly flop, mar as àbhaist. Uill, chan e buileach pipeline ann an Hawaii a th' againn seo, ach tha fhathast spòrs ri fhaotainn. Faiceallach, a Chaluim, chaill thu camara a' dèanamh seo turas. 10 a-mach à 10, a bhalaich. Gnarly. Bha mi gu snàmh a-mach dhan a' chuan an-dràsta, chan eil sìon eadar mi fhèin agus Ameireagaidh. Uill, laigh air Mionnlaigh, Barraigh agus Colla. Ach, gheibh latha tòiseachadh.